Büün bizim yolumuz düştü Beşalma küüyünä. Ama diil boşuna, neçinki Hederlez günü Beşalma küüyü bakêr kendi kurban yortusunu. O üzerä teklif ederiz büünkü bizim programmada tanıştıralım sizi, nicä bakılêr bu yortu Beşalmada, ne soy adetlär korundu burada, hem dä ne soy insan seviner yortulu günä. Hederlez günü çobannar seftä çıkarêrlar hayvannarı kıra otlatmaa. Kuzuları ayırêrlar koyunnardan hem dä seftä başlêêrlar saamaa da onnarı. Ama kıra koyunnarı çıkarıncasına onnarı ilkin kırkêrlar. Şindi bizim yanımızda bizim bir çoban kırkêr koyunu. Hadi gelelim bakalım, ne soy olêr bu proţes. Söleseniz bizä, naşey siz yapêrsınız? Biz te şindi kırkêrız koyunu. Da sora? Sora ama biz onu kırkêrız, biz ondan sora vereriz çobana. Ani olsun koyun kırkılmış, zeetlenmesin, yaz vakıdı yapısınnan. Onu bölä iş, ani ilerdän vermiş, ani koyun kırkılsın, çobana verilmää deyni, o lääzım kırkılı olsun. Çoban da zeetlenmeer, hayvan da zeetlenmeer. Neçin maasuz büün kırkêrsınız koyunu? Maasuz büün deyni, ani o ölä verilmiş deyni, ani ilkyazın adet için, ani aprel-mayda Hederlez için çoban toplêêr, koyunnar lääzım olsun hepsi kırkılı. Hederlezdä çoban toplêêr hayvannarı, hepsi lääzım olsun kırkılı. Da te büün biz onu kırkêrız. Yapaylan sora ne yapêrsınız? Yapaylan nicä var te babla insannar alêrlar onu, çekederlär ditmää. Çorap yıkamaa, çorap örmää, yorgan doldurmaa, hepsi için te bölä te ötää dooru onnar. Bitki mi kaldılar? Bunnar şindi bizdä bitki kaldılar. Ani geçän sıra etiştirämedik, bunnar te bitkilär kaldılar. Büünkü günä kaldılar. Onnar hazır, şindi sora otlatmaa, çıkarmaa kıra. Şindi onnar uje hazır, kıra çıkacek onnar. Bän hayvannarlan, bän küçüktän beeri bän beenerim. Bän bu hayvannarı pek severim. Bän onnarı küçüktän beeri, bän hayvannan. Bän küçüktän beeri. Büünkü günü hava nicä gösterer? Otlatmak var mı yanında, otlatmaa hayvannarı? Bu yıl, şükür Allaha, bu yıl var. Otlatma gösterer. Yıl gösterer, ani otlatmak olacek, olsun. Hepsi yaamurlar Allah te verdi, yaamur oldu, otlatmak da var. Te görüner, ani bu yıl var, olacek. Bu yıl var. Siz adınızı söleyeceniz mi bizä? Kolä. Kolä. Çoktan mı çobancılık edersiniz? Bän mi? Ta 92, 91-inci yıldan. Çobancılık edersiniz. Koyunu kırkarkan, nasıl kırkêrsınız, ölä, ani ona iliştirmemää, kesmemää onu, derisini? Ya, ama akuratno. Açan boynuncuk te yapêrsın kabartmış, gözäl dä gider. Kaç koyun kırktınız bu yıl? İi, hiç onu sölämeyecäm. Bu yapıyı sora ne yapêrsınız yapaylan? Yapıyı. Şindi pek tä gençlär istämeer yapaylan zanimaţiya olmaa. Taa çok zat ederim. Bakêrım, kızınız da yanınızda, o sizä yardımcı olêr mı? Geler uşak bennän. Ayak durmasın deyni. Geler. Yardım eder mi? Yardım eder. O görer bobasından. Da, o da olsun malcı. Zerä şindiki uşaklar hiçbir istämeer hayvannan, kuşlan zanimaţiya olmaa. Aha. Buncaz bari tuttun, geler bennän koyunnarlan, ineklärlän, ne zaman выходной olêr, cumertesi, pazar evdä. Da kendi mi isteer gelmää bobasınnan, osa da? Kendicä. Şindi bizim çobannar hazır, başardılar kırkmaa hepsi koyunnarı da. Şindi onnarı çıkaraceklar, kolvereceklär sürüyä, da onnar bol-bola otlayaceklar bu gözäl otlu erlerdä. Koyunnar kırkılı, kolverdilär onnar çobannar sürüyä. Da şindi hava da gözäl, otlu derelerdä, otlu çayırlarda koyunnar güdülerlär, var naşey otlasınnar. Hem dä büün Hederlez gündän beeri dä çobannar seftä başlayaceklar saamaa bu koyunnarı, yapmaa ilk taazä piiniri. Yapaa hazır, paklandı. Siz şindi onu götürersiniz ne yana, yıkamaa mı? Şindi getireriz biz onu yıkamaa. Te burada şindi abla onu tertipleyecek, yıkayacek. Ondan sora Ne insan ona yapacek? Döşek yapacek mı? Kış için çorap mı yapacek? Nesiydi, babu düşünecek orada ne yapmaa ondan. Şindi bän götüreyim yıkamaa. O zaman hadi götürelim, orada bizim karılar bekleerlär hazır almaa yapıyı da yıkamaa onu. Şindi hazır kırkılmış yapıyı çobannar ya da ev çorbacısı verer adamnara, ani paklasınnar onun pıtıraklarını hem başka kalan gübürlerini dä. Eveldän kalmış ölä bir adet, ani aylelär, kimin kurbanı düşer Ay Görgü yortusuna, onnar lääzımmış versinnär bir diri mal, baaşlasınnar bir жертва gibi kimäsä dä, kimin onnarı canı brakêr. Ama o malı baaşlamaa deyni o ilkin alêr onu çobandan. Baaşlêêrım sana bir kuzu, üüdäsin onu, sän dä ondan bilä büü. Da olsun saalıın, kullan. Açan büüyecek, sora kesecän onu. Saa ol. Так, Валя, блю. Так, Ruslan, bendän dä bir peşkircik hem dä kolaç. Allah kabletsin dä olsun bizim aylenin saalıına. Şindi al. Al şindi, onu bän tutacam. Şindi. Saa ol. Koyunnarı kırktık, otlatmaa kolverdik, ama bu yapaylan, ne sade bu ötää dooru, insannar, karılar, gagauz karıları bu yapayı tertipleerlär. Şindi teklif ederim, gidelim dä bakalım, nesoy onnar tertipleerlär bu yapayı. Yaklaşalım, bakalım, nesoy ilk etap bu yapayın tertiplemesindä. Däd Vasya batü, paklêêrsın yapayı. Ne yapêrsınız siz şindi, Vasya batü? Şindi aldık çobandan yapayları, kırkılmış, dolmuşlar pıtıraklan. Bän şindi ayıtlêêrım onnarı da verecäm te karılara, onnar yıkasınnar onnarı. Kirli mi yapmaa? Pek mi kirlenmiş? Pek kirlenmiş, ya, olmuşlar naşı. Bütünnä pıtırak, batak, yanaş onnarla var. Bızbıklanmaa pek, pek zor. Vasya batü, neçin sizä bu hem zor, hem kirli iş düşer adamnara mı? Te ölä. Karıların başka işi, bizim dä bununla заниматься olmaa. Naşı yapacan? Yardım etmää karılara lääzım. Ölä, san, sizinnän kayıl olacam bän dä. Da, da, da. Karıların var taa ötää dooru da işi. Şindi bakalım, ötää dooru ne yapılêr. Doka bulü, siz naşı yapêrsınız? Bän, çobannar açan geldi yapaa, adam yardım etti bana. Pıtırakları aldı, bän dä şindi onu haşladım, haşlak suylan. Haşladım, çıksın te bu kirleri, pek kirli. Nicä onnar kırdan gelmä, bütün yıl haşlêêrım onnarı, haşladıynan bir kerä yıkêêrım onnarı. Sora da uje çekedäm onnarı durulamaa, uje pak suylan, pınardan suylan. Genä tuttum, genä yardım etsin adam bana. Da yıkêêrım onnarı, bän yıkêêrım onnarı islää, hiç kalmasın onnarda yaalı bişeycik. Kir kalmasın bişeycik da bän sora ötää dooru vereyim. A bu, her kerä bu vakıt yapêrız bu işi. Evlendi kızlarımız, açan evlener hepsimizin uşaklarımız, biz toplêêrız, toplanêrız bilä, karıları, senselleri toplêêrız da biz yardımnaşêrız. Yardımnaşêrız da yapêrız onnara çiiz. Bän giderim onnara, onnar bana. Şindi benim zorum var, onnar gelirlär bana, şindi yardım ederlär. Sora onnarın olursa zorları, genä evlenirsä kızları, bişey, genä toplanêrız, genä bölä yapêrız. Bän paklêêrım, onnar şindi fit çıkarêrım, onnar kirdän. Vereyim ötää dooru onnarı, kurudêrım, onnarı çıkarêrım, te çitenä süzülsün. Koyêrım çitenä, süzülsün. Onnar açan süzüler, daadêrım onnarı, koyêrım bölä pardılar üstünä. Da kurusun, açan kuruyêrlar, bän bir taa ileri dooru vererim, başka iş yapsınnar. Uje düver, birisi düver onu taa kaba olsun, sora verer uje ötää dooru. Doka bulü, ne çiizlik yapacenız kızlarınıza bu yapılardan? Ne iste, pala da yapêrız, kilim. yorgan, döşek. Onnardan pek çok işlär olêr. Açan da evlener, ondan da uşacıklar olêr onnara, sora çorap öreriz onnara, kofta öreriz onnara. Olêr, yapaydan pek çok işlär olêr. Pek gözäl işlär olêr, sıcak işlär olêr. Hem ayaklarına sıcak, hem sırtına yapêr sıcak. Olêr pek gözäl işlär. Yapaydan pek paalı bu yapaa. Hadi bakalım, ötää dooru nesoy tertiplerlär yapêrlar, nesoy onun sıradakı prosesi. Bakêrım, Giţa bati burada. Ne yapêrsın, Giţa bati? Sölesänä bizä dä. Te yıkanmış yapayları kabardêrım biraz, düverim onnarı. Taa kabarsınnar. Ötää dooru onnar sora dideceklär. Taa islää paklansın. Da sora taa ötää götüreceklär bunu. Buradan da iplik tä yapêrlar. Hem dä götürerlär, var maşin tarak. Taratmaa. Yapaa, taratmaa da. O olêr islää pak yapaa. Sora ileri dooru geeri var, yapêrlar onnarı iplik tä. Düvärkän yapayı onun silkiner tozları da. Tozlar silkiner, gübürlär hepsi silkiner. Da ondan sora taa hep çalkalêêrsın, tölä paklêêrsın. Yok, yanımızda şindi kalbur. Kalbur üstünä dä koyêrlar, ondan silkinsin, hepsi pak kalsın, yapêrlar. Bu gagauzların arasında bu düümäk, yapayı düümäk o adam işi, o bundan maasuz adamnar taa sık zanaatlanêrlar. Adamnar, ne, adamnar da yardım eder. Ani taa kolaylamaa işi. Saa olasın, Giţa bati, ilin gelsin işinä. Biz gideriz ötää dooru bakalım. Bän nicä annadım, ötää dooru sıradakı yapaa tertiplämäk prosesi bizdä yapaa ditmää. Mançibul, zaman hayır olsun. Ne yapêrsınız? Здрасте. Yapaa diderim. Yapayı te pakladılar, verdilär bana, bän dä şindi diderim. Neyä hazırlêêrsınız? Çeyizlik. Kızlara çeyizlik hazırlêêrız. Yapaycıkları pek gözäl, beyaz da olmuşlar. Yardımcım da yardım eder bana burası ama. Burası da ii, ama onnarsız da yok nicä. Yok nicä, onsuz вообще yok nicä, bän iş yapêrım, o postanı, benim yanımda yardım eder bana. O yardım etmäzsä, sizin işiniz başarılmayacek. Ne, yok nicä olsun bu iş, o postanı uşak benimnän bilä işleer. Pek gözäl çocuum var. O olmasa, sizin işiniz dä bitmeyecek. Bitmeyecek hiç вообще. Yakışêr, bän dä deneyim ditmää yapayı. Çok laf. Küçükkana didärdik, ama bilmeerim, unutmadım mı? Dene, ne? Ya verin bir parça yapaa, deneyim bän dä ditmää. Olacek mı bendä, ya bakalım. Yok nicä olmasın. Bölä gözäl yapêrlar da. Boşuna bän jurnalistikaya gitmişim, lääzım bu yapaa kalayım ditmää. Bendä bu taa islää olêr. Açan haylak kalacam, Mançibul, gelecäm bän dä sana yardım etmää. Hiç yok laf. Yapaa ditmää. Buyur da gel. Bän kabul. Kabledecän mi? Ne? Конечно. Ya, Mançibul, bilmeerim. Hadi çocuum, hadi işlä çocuum. Mançibul, islää mi didildi? Pek gözäl, pek gözäl, gidecek. Gübürü kalmadı mı, gidecek mi? Gidecek, gidecek, olacek gözäl yapêrlar, gitsin ona taraa da. Bän taa küçükkän didärdim, ama pek çoktan ditmedim, bilmeerim. Gözäl, gözäl. Ama hay bu kadar bendän dä bir yardım olsun sizä. Saa ol, saa ol. Allah versin senin saalıını. Yapıları dittilär, ama yapıları taratmaa lääzım. Taradêrlar yapıları başka küülerdä ya da kasabalarda. Neçinki insanda evdä yok ölä kolaylık taratmaa yapıyı. Taranmış yapıyı da insan çekeder işlemää, iplik işlemää. Hadi bakalım, nesoy bu işi dä yapêrlar bizim karılar. Bunu yapêr bizdä Länka bulü. Länka bulü, kolay gelsin. Saa ol. Naşey yapêrsınız, annatsanız bizä dä. Yapaa işleerim. Röke dä işleerim, yapaa. Bu ne sizdä? Röke. O ne olsun, naşey ona, neydän yandın? O taa eveldän kalma mı? O eveldän kalma. Röke dä işleerlär incä iplii. Aha. Sizi kim üüretti işlemää iplik? Kim üüretti? Mama işlärdi, bän dä siiredärdim, oturardım yanında da görärdim. Sora denedim işlemää dä. Birazcık получаться olardı. Şindi savaşêrım işlemää, te bu komşuykamızın kızı evlenmiş dä, çeyiz dä diil hazır, karı yalvardı bizä hepsimizä, ani toplanalım da çıkaralım başa da utandırmayalım insanı. Ansızdan bezbelli evlendi kızı. Ansızdan, ansızdan. İnsan bekledi, koyunnar kırkınsın, te yıkadı yapıları. Da hepsimiz savaşêrız yardımnaşmaa da sırayı başa çıkarmaa. Ama çeyizdä dä diiliz. Glavnıy olsun saalıkları hem uygunnukları da yaşasınnar, ama adet ölä, lääzım olsun çeyizi dä. Bakêrım, ipleniz pek incä işleniler. Onnar gideceklär alä kilim dokmaa. Kilimä. Onnar kilimä. Ama bölä ipliktän var nicä örmää dä. Örmää dä var nicä. Naşı örersiniz bu ipliklerä? Örerlär kofta da, noski da, pijama örerlär, türlü işlär örerlär. Länka abla, denedim yapaa ditmää, beceräbildim, ama bunu korkêrım, ani becerämeyecäm. Hiç kıyışmêêrım sormaa, denemää dä. Becerecän, o diil Allah yapsın. Deneyim bunu da mı yapmaa? Dene, naşı. Hadi bakalım, ama az umudum benim, ani bän yapabilecäm bir şey. Ama hadi deneyelim. Oh. Ya bak, o koptu bendä hızlı. Etiştirmedim elimä almaa, o koptu. O koptu, şindi naşı yapmaa? Şindi. Burası şindi kalın oldu. Te bän bozdum ipi. Açan elim diil. Dönmeer o türlü incä sizin eliniz. Ya bakayım. Aa, bän burada işi yapamayacam. Nayin, bozdum bütün. Yok bir şey. Boza-boza üürenerlär. Ölä diil Allah yapısı. Diil Allah yapısı, ama herbir kişi dä bunu yapamayacek. Buna da lääzım el dönsün o türlü, ani iplik incä dä olsun, hem o kopmasın da herbir 5 santim aşırı. Ölä savaşa, savaşa olêr. Bölä diil kolay bölä bir iplik işlemäk prosesi. Yapaa tertiplemäk dä diil kolay bir prosesi, ama iplik işlemäk o yapaa tertiplemän prosesin sade yarısı var. Taa çok işlär, ne yapılêr bu hazır ipliktän, onu taa lääzım yıkasınnar, onu taa lääzım gersinnär. Hadi bakalım, ötää dooru ne yapêr bizim karılar, hem dä nesoy ötää dooru tertiplener ipliklär. Länka abla te işledi yapayı, hazır işlenmiş iplik ötää dooru gider, arşına koyulêr. Hadi bakalım, nesoy bu proses tä olêr. Onu yapêr bizdä Doka abla. Doka abla, annatsanız bizä, ne siz yapêrsınız hem dä neçin arşına sarılêr bu iplik? Benim dä prosesim adı arşına almak iplik. Bu iplii sardırêrız arşına. Alêrız, sayêrız, 60 iplik burada lääzım olsun. O sayılêr bir çilä. Bir arşına, arşından açan toplanêr çok iplik, o olêr kelep. Bir kelebä girer beş-altı çilä. Ondan sora dökeriz kaynak su arşının üstünä, yapılar işlensinnär da ondan sora açan onu çıkarêrız, yaşlansınnar. Açan çıkarêrız, onnar kıvraşmasınnar deyni. Dökersiniz su, ama kurudêrsınız da onnarı hep burada? O arşında kuruyêrlar. Doka abla, siz sarêrsınız iplii bu arşına. Ama neredän aldınız bu tertipi? Neçinki büünkü günü tükännerdä satılmêêr bölä bir iş. Yok nicä bulmaa bölä bir iş. Bu arşının da var kendi küçük legendacıı. Söleerlär, ani oolan taa evlenmedän lääzımmış yapsın arşın. Da o sora bütün yaşamasında taa ihtärladıkça var nicä yapsın arşın. A diil kana evli. Ama evlendiktän sora yapmarsa da delikannıy kana, o sora yakışmar mı yapsın arşın? Nu, deerlär, ani günahmış, bilmeerim, naşey, nedän bu. Bän dooru annadıysam, delikannı çocuklar 17 yaşınadan lääzım yapsınnar bu arşını. 17 yaşınadan yapmarsalar arşın, 17 yaşından sora onnar yok nicä yapsınnar arşın, ölä mi? Dooru mu bän annadım? Dooru. Siz şindi naşey yapacenız ötää dooru, sarêrsınız, haşladınız, kurutacenız ötää dooru, bu ya iplik nereyi gidecek? Ötää dooru onu çıkaracez, olacek kelep, onu vereriz ötää dooru boyatmaa. Da boyamaktan sora da? Kilim, var nicä örmää, kofta, neysä, bezrukavka. Saa ol, Doka bulü, pek, sizin dä proţesiniz önemli. Sanêrım, ani ipliklär dä düz olursa da taa kolay olacek dokumaa da, taa kolay olacek örmää dä. Neçinki buruk ipliklärlän var nicä dolaştırmaa kıvraşacek düzendä ipliklär dä. Te bu takım olêr iplik, açan onu çıkarêrlar arşından, boyêrlar, ama bunu iplii zor olacek yumaa sarmaa. O üzerä taa kolay olsun yumaa sarmaa deyni, bu iplikleri sarêrlar, koyêrlar te bölä bir tertibä, onun adı elemne, o eveldän kalma bir tertip. Burada elemnedä yumak sarêr bizdä İvanka bulü. İvanka bulü, annatsanız bizä, ne yapêrsınız siz hem dä ne kadar, zor mu, kolay mı bu iş? Diil zor bu iş. Bän onu verdiynän bana bu nesti, bän onu geçirerim elemnä da yapêrım onu yumak. Hazırlêêrım kilimä deyni. Kilimä deyni, yumacıklar ili bezrukavkaya boyamaa deyni. Biz bundan srazu yok nicä yapalım yumacık. Ama elemnedä taa kolay hem taa dooru. Bu elemne neredän kaldı? O eveldän mi? O taa bizim dädulardan. Dädu, babu, onnar, dädu yaptıydı onu da koruduk da şindi kullanêrız biz dä. Ama onsuz yok ne yapalım. Onsuz zor olacek. Zor, pek zor olacek. Lääzım uşak koysun elinä da uşaktan sora, a bölä uşakların var kendi işi, bizim kendi. Da bana kolay onunnan. Var nicä bän dä deneyim sarmaa bu elemnedä bir yumak? Var nicä. Tak, ya bakalım olacek mı bendä. İplik işlemää işleyämedim, ama beki yumak sarabilecäm. Bu kolay iş. Bu diil o kadar zor, ama sanêrım, ani onu da çok yaptıynan hep o kadar yorulêrsın. Da, onsuz. Oldu. Yumacıım küçük, ama çeketmesi bölä olsun. Yapılar yıkandılar, işlendilär, yumaa sarıldılar da verdilär onnarı dokumaa kilim, çeyizlik için. Ama kaldı bir-iki yumak küçeräk, angıları ziidä geldi. Onnarlan da bizim karılar düşündülär yapmaa bir baaşış gelinnän güveyä. Hadi bakalım, ne soy baaşış onnar hazırlêêrlar şindi. Onu yapêr bizdä Valä bulü. Valä bulü, kolay gelsin. Naşey yapêrsınız? Te düşündüm, gelinnän güveyä ne soy baaşış yapayım düündä vermää deyni. Da düşündüm örmää onnara birär çift çorap yapaa. Da sıcak tutsun onnarın ayaklarını. Neçin deyni sıcak? Da düşündüm, ani katmaa iki kat olsun, da taa sıcak tutsun deyni. Koyun, biyaz koyunun yapısını hem dä kara koyunun. Aha. Bunnar boyanmadık. Bunnar boyanmadık. Da. Bunnar boyanmadık, aha. Da neçin düşündünüz çorap onnara maasus örmää? Neçin, zerä saalık ayaklarından geler, ayakların üşümesin. Üşümesin ayakları da çıkaceklar beki kışın, suuk olacek dışarı, da giysinnär ayaklarına, yapaa iş, o benzämeer satın alma çoraba. Sevinecek mi gelinnän güvey, nicä düşünersiniz? Sanêrım, ani sevinecek. Bän olaydım, bän dä sevineceydim. Neçinki yapaa çorap çok sıcak tutêr, hem dä kışın ayakların suuksa da saalıını da korumaa lääzım. Büük faydalık verer. Saa ol, Valä bulü, söleer sizä. İlin sizin işinizä, başarın. Sanêrım, ani dünnädän etiştireceniz iki çift noski örmää, çorap örmää gelinnän güveyä deyni. Kam bölä yaklaşêr bitkiyä bizim yapaa tertiplemäk proţesimiz. İpliklär hazır, boyanmış, gittilär kilim dokumaya. Kalan ipliklärlän dä örüler çorap mı, kofta mı, kimä ne yakışêr. Ama bizim karılar becererlär işlemää. Ama bizim karılar işlärkän onnar çok gözäl becererlär türkü dä çalmaa. Hadi bakalım, ne soy onnar türkü bizä büün çalaceklar. Şenlendirebileceklär mi onnar bizim siiredicileri? Ha be çoban, koyunnarını uuratsana. Ha be çoban, ikinci bir bakacek. Ha be çoban, koyunnarını uuratsana. Ha be çoban, koyunnarını uuratsana. Of, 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 yaamurlar da yaayêr. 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 Derä boyunda, çayır içindä vardı bir pınar, küüyä kafadar. Küçüktü onun, onun boyu, sızardı tatlı, pek tatlı suyu. Katır pınarı, kısmet pınarı, yanda o boyu, o tatlı suyu. Katır pınarı, kısmet pınarı, yanda o boyu, o tatlı suyu. Eha, eha, hi, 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 hi. O tatlı sudan pek çok içildi, çok sıcak ekmek ondan yapıldı. Yanında gençlär annaşardılar, pınar suyunda bakınardılar. Tatlı pınarı, kısmet pınarı, yanda o boyu, o tatlı suyu. Tatlı pınarı, kısmet pınarı, yanda o boyu, o tatlı suyu. Eha, eha, hi, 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 hi. Suladım küüyü pek çok vakıtlar, nicä grant oldu, seni braktılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adı o kadar kaldı. Şatarlı çürek ufacık alêr, sucuzun barı, kimsey dä bakmêêr. Şatarlı çürek ufacık alêr, sucuzun barı, kimsey dä bakmêêr. Eha, eha, hi, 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 hi. Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adı o kadar kaldı. Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adı o kadar kaldı. Helal bizim karılar, işleri iş, türküsü dä türkü. Şennendirdilär türküylän hem dä bu türküylän, karılar, baksanız, güneş dä çıktı. Ne zamandan beeri hava bulutluydu, sizin türkünüzdän sora güneş dä çıktı. Saa olasınız sizä, ani büün bulundunuz bizimnän, ani sevindirdiniz bizi. Annattınız bizä, nicä yapaa tertiplener, nicä çeyizlik hazırlanêr hem ne kadar birleşik bizim gagauz halkı biri-birinä yardımcı olêr. Saa olasınız, herbirinizä söleerim. Sizä kufet ötää dooru, saalık, hem işläyin, hem dä şennenin. Büünkü bizim programayı çıkararkana biz tanıştık çobannarın birisinnän, İvannan. O becerer koyunnarı gütmää, ama yapêr bu işini hep ölä şenniktän, neçinki o nicä koyunnarı güder, ölä gözäl dä türkü becerer çalmaa. Da birleştirer iki işi bir erä. Hem şennii, hem kendi işini. Onun adı İvan. İvan, bizä bir türkü çalacenız mı? Nesoy türkü çalacenız? Bän sizä bir türkü çalacam, Sura beygir. Neredän bu türkü üürendiniz? Bu türküyü bän taktım fikirimä, işittim, ne istedim, taktım. Savaştım onu takmaa, bän onu taktım fikirimä. Bu türküyü bilerim bän çoktanca. Kimdän işittiniz onu? Bän onu işittim, babulardan insannar çalardılar bu türküyü da, bän onnardan taktım bu türküyü da, bän çekettim. Bän kendim aklımca da çalêrım, kıra giderim, bän çalêrım kendi aklımca türkülär, neysä. Bu türkü varınca bän çalayım, Sura beygir. Şindi çalabileceniz mi onu bizä şindi? Çalabilirim. Hadi bakalım, şen olalım. Evenerim Sura beygir, Sura beygirim dä olsun. Evenerim Sura beygir, Sura beygirim dä olsun. Sura beygirim dä olsun, eşil paligam da olsun. Sura beygirim dä olsun, eşil paligam da olsun. Eşil paligam da olsun, dayaklı oturak olsun. Eşil paligam da olsun, dayaklı oturak olsun. Dayaklı oturak olsun, gözäl kız yanımda olsun. Dayaklı oturak olsun, gözäl kız yanımda olsun. Haydi Sura, hay gidelim, günnän dä küüyä girelim. Haydi Sura, hay gidelim, günnän dä küüyä girelim. Günnän dä küüyä girelim, peşkeri dä biz alalım. Günnän dä küüyä girelim, peşkeri dä biz alalım. Evenerim Sura beygir, Sura beygirim dä olsun. Sura beygirim dä olsun, eşil taligam da olsun. Eşil taligam da olsun, dayaklı oturam olsun. Dayaklı oturam olsun, gözäl kız yanımda olsun. Gagauz halkı çok inancı bir halk. Herbir küüdä var klisä, kliselerä dä geler insannar dua etmää. Beşalma küüyün klisesi dä taşıyêr Ay Görgin adını. Büün burada geçiriler yortulu slujba. İnsan geldi dua etmää saalık için hem hayvannarın saalıı için. Neçinki sayılêr, ani Ay Görgi o hayvannarın koruyucusu. Bu adımda bizim programamız yaklaştı kendi sonuna. Büünkü gündä biz savaştık sizi tanıştıralım Hederlez yortunun adetlerinnän, onun istoriyasınnan hem dä nicä insan büünkü günü bakêr bu yortuyu. Herbirinizi taa bir kerä kutlêêrız Hederlez yortusunnan. Ko Ay Görgi korusun hayvannarı, siz dä koruyun biri-birinizi.